Ada 3 alasan kenapa saya dari dulu nggak pernah bikin tutorial juga. Yang pertama adalah saya terlalu melarat untuk beli pedalboardnya yang banyak. Kedua adalah saya terlalu melarat untuk beli. Ketiga adalah saya terlalu melarat. Apa yang bisa kita harapkan dengan menjadi musisi indie di negara berkembang seperti ini? Bahkan saya yang pemusik berkedok bounty hunter pun cukup kewalahan untuk bertahan hidup. Bener gak, brother? Anyway, di negara yang menjunjung tinggi anti-intelektualisme seperti ini, saya cukup terkejut dengan adanya sekumpulan orang yang berhasil membuat suatu perangkat lunak yang sangat ramah bagi musisi yang gak terlalu menyenangi pedalboard seperti saya. Dan berita baiknya adalah saya diberi kesempatan untuk mencoba produknya. Ladies and gentlemen, please welcome Kuasa. Kuasa, Kuasa, cover karya anak bangsa. Chord untuk verse-nya seperti ini. Gunakan plugin Suge Spec dari Kuasa dan pilih preset yang paling cocok. Di sini kalian bisa atur-atur lagi seenak hati dan pikiran. Untuk rhythm, saya menggunakan ini. Lead, saya menggunakan ini. Bass sama yang chordnya kayak gitar, tambahin distorsi dan sedikit reverb. Drumnya simple aja. Vokalnya cukup Favivu was atau pakai bahasa desin. Tambahin FX agar Suge. Tambahin suara vacuum cleaner. Tambahin reverb agar